Fontainebleau. Oh, mes concitoyens, que notre histoire est belle, de quel récit brillant il enivre nos cœurs. Que de fois il y va, par ses accents vaincus, un courage endormi réveiller l'étincelle. Dans ses feuilles brûlantes, si l'œil erre parfois, un charme impérieux de plus en plus langage, et l'entraîne de page en page, de triomphe en triomphe, et d'exploit en exploit. On ne respire plus. La paupière attendrie roule une larme de plaisir, et, plein du noble orgueil qui vient de le saisir, tout le français palpite et dit « C'est ma patrie !» Mais ils ont fui sensibles à ces honneurs passés, plus du revers qui suit la lecture est amer. Ils ont gémi de voir ces beaux jours effacés et ces aigles sacrés traînés dans la poussière. Que l'on maudit alors les citoyens ingrats qui trafiquèrent de ces larmes. Car en ce temps l'honneur ne quitta point ses armes et son abaissement ne le dégrada pas. Non, ces mourants efforts consignés dans l'histoire y brilleront de ses éclats pour lui recomposer une nouvelle gloire. Mais pour les hommes vils qui vendirent l'État, Clio gardera-t-elle une page assez noire? Ah, si du dernier scélérat, dans ses tableaux vengeurs la place est assignée, plus bas encore, qu'elle ose les placer. Mais quel que soit leur rang, que la page indignée ne reçoive leur nom, que pour les dénoncer,